Di ba makatakot kaya kami? Lawe tamang pauling makabike. Wow. Uy, nena, pauli na. Boss, boss. Ayan. Huh? Ayan. Boss. Boss, boss, boss. Tang. Eh, bisa. Di ba makatakot kaya kami? Lawe na po. Bos, busing. Kuya. Tang. Oh. Pauli na ka. May gobra ka. Baka may gobra. Ano ko rin? Alulot ba ako? Kalulot. O pala mo ken. Kaya kilbay. Yung din eh. Construction ka. Puta, late. Dami itong na. Paano yung kore mumuling baka bike? Sige, bigat. Sige. Wow.